esta vez el logo ha cambiado por un Mario de Super Mario Bros. 3, la nueva versión. Y aquí cambió un poco. Miren, o la intro de Super Mario Maker 2. Y esta vez no golpea las letras.
aquí. Poquito aquí. Para Soul y Suárez. Gigi y Nicola. Y no sé qué ha cambiado en el modo super experto.